Pemirsa kawan nyane kahanan ekonomi sangkaning pandemi COVID-19, ngawinang krama patut maupaya tur mausaha mangda kantun presiden lanturang keuripan. Setunggal nyane presiden kemargiang antuk nguah pekarangan pomahan, sani embang menados genah tetanduran, ingin nandur jangan, woh-wohan miwah senetiosan. Pasar Ide Bagus Rai Dharma Wijaya Mantran latarang pandemi COVID-19 puniki, ngicenin ieu sani sumaken ring perekonomian miwah kesehatan krama. Kemandirian pangan becik karipte ring skala keluarga. Wenten sane kasengguh ketahanan pangan karang alita pakara mawinan satios ngirangin prebil kesehatan nyane taler becik. Nyonya Ida Ayu Seli Dharma Wijaya Mantra sane taler pinaka ketua TPPKK Kota Denpasar Nguduhang. Samian PKK miwah krama Kota Denpasar ngawit metetanduran miwah ngukuhang ketahanan pangan keluarga. Caran nyani sederhana yening wenten genah sane embang presiden ketandurin antuk sarwa jangan miwah sane tiosan sakewanten yening nenten wenten genah krama presiden ngawi gunayang pot utawi media tiosan Seli Mantra maosang antuk wentenan inovasi sekadi punike presiden wantu Pemkot Denpasar miwah krama sajroning nagingin pabuat bahan pangan serahina parikrama sekadi punike presiden nyokong krama pamekas para angge PKK ring Kota Denpasar antuk ngawi gunayang genah embang ring pekarangan pinaka genah metetanduran. Ya diasun genah sane kaduenang nenten jimbar mekatah pangupaya presiden kemargiang inggian antuk ngemargiang tanam langsung ngawi gunayang metode hidroponik utawi antuk media pot sane hasil panen nyani becik. Urban farming utawi sistem pertanian perkotaan ring jero suang-suang pacang ngukuhang ketahanan pangan keluarga. Widya Stuti Bisnis Bali Nguningan.